Tadi. Dokora. Moja ra. Dokora lage to. Kal dokan irung bara. Podong ai pada. Podong ai ne bidung. Amgach kola. Beranggo bin gídak silo. Ai, ai, lo lagje. Tai. Ni tak sudah ba kindan na ba, ako to mo. Ase nai. Aire kapikan? No kai dirmaran? Beranggo bela. Dobum nara. Dobum nara. Kilo kum moko de. Gapu itu. Apin dora sukulon gitu ne so. Ha? Oko among gata me ledu mane. Oko sura am gat kolo kan. Kum mokone du baire plaster panarang plaster antak. Iya pop. Singkin rebom dak singkin. Bado singkin. Oh, patang ita ko dungai patang nako. Okkom? Ngoluk kama je ngoluk dolu ba. No kai dula ngoluk dolu ba. Phol mul na kamang kamang oyo ge sini kamang. Rongsai émnam mondir tangko para. Ha? Sa Rongsai. Okkom? Ayo, takum dopagla matung. Mine kau su tapum dorune no. Tinem to dorak je baje ko. Inya bok tabung ai tangko. Hampak dola abong de. Or dotom yene. Dopak lek to silas pe dola abong lok bos dola abong. Sil sam do ebong, or yampo pa sam basi ebong ro dok. Aida. Singkin, singkin, singkin pe rabam takang. Okola, okola ta. Dekhai de. Etang ko to e. Okola minda. Ani pak de minda. Sa min ban takang. Eram dola min, eram dola apa. Asik dum kanang la kabe ke toma sa dipe dom na dole runu. Una me tani to yal. Doko lang. Ha? Sampina ngam doko mang supa doko mang dari ko. Upak tidaku. Ako tiang ko tidaku. Kampone dura ko sokte. Kampone, kampone embe ergedu ukoi manan kita. Kampone itangko tinak du, itangko kunak dung ako. Sabu kapidang. Hati ya. Sabu. Oh, poka, poka. Tang jok podo na. Gamba jok ma. Iya. Moja da pura. Sama ada samin. Sama poyok ngap samin ada. Dogom nanya mana? Pila pila dogom pona. Koyam dogom ai. Ai. Nga dokal gapa ba de. Dokal gapa, मुँह से पानी निकल रहा है मेरा। Dokora. Moja da. Dokal lage to. Kal dokan irung bara. Dokorak baru. Dopopé, odokké okko méji léngkanna dopé kadel duto. Apík dora, singkin apík atér dong apík kato. Angke saragar. Angke sanggar na. Odokké supak yumé kabong, baipé leg piece dolaipé madak, édémpila broiler leg piece latung, kum pardubong. Bai balaipé dolidak, édémpila sim doyémna lugalok banggela dodung. Kato ajjoko bapopé supak. Aidung bong, katon dokano dona pida. Ajjoko bapong danpé, bottéra gajinsé, nuyama pido, ara popé, édémpila ajjoko ara ungmo popé. Sé ngoluk bulan na da ongo da. Kangkiné raglang na adin na me. Adin dalul gal gidonam pida ge. He bulla. Bulla dé. Bugab le dune okkon. We bugab le dunge no. Bisuma ong ba nam bisuma pa. Nam bisuma rang ulu. Yayum surang ne. Aing. Aing, yayum surang ne. Sé ngoluk kadén légang sima dung. Doben mang no. Dolung abu. Ai samara namgel kata ngoluk adin sém kanggel sima dung. Odokké aikabong katok dokanongka. Ajjoko ungmotak mane arabopé nuyama bipakamna. Odokké silokké video dé séngmobong, katil dulang. Séngmopé vlog video bitila duye. Nolaya bimala. Odokké séngmobong.